untuk saya sendiri, saya sih alhamdulillah kalau sakit itu batuk, pilek, nah itu penyakit saya. Dengan ada Defenza, saya tidak pernah merasakan itu lagi. Jadi kalau ada merasa nggak enak, saya minum Defenza hilang. Tadi waktu baru sebelum kita ketemu Herni, saya pilek. Tiba-tiba kok rasanya nggak enak bersin-bersin. Langsung saya minum Defenza 5 tetes. Sekarang sudah enak kan? Belum sampai 2 kali ya, karena langsung kita minum.